John Ogipo Jimenez. Sir Jonel, salamat. Thank you, Sir Janelle, sa laing payuda. Sir Jonel, sa ayuda nga imong gihatag namo. Salamat Jonel sa imong gihatag diri namo. Salamat. Dako na kayong tabang. Sir Jonel sa imong tabang. Sir Jonel sa gihatag niya nga kanang relief goods. Okay. Salamat, Sir Janelle, sa tabang ninyo namo. Salamat Kuya Jonel. Salamat, Sir Janelle, sa inaman. Salamat. Salamat, Sir Janelle, sa imong blessing gihatag sa lamo. Ay, salamat sa hinabang, Sir Jonel. Sir Junel. Salamat, Sir Janelle, nga tabang sa model sa Sonsoli. Salamat Jonel sa imong gihatag diri namo. Salamat. Dako na kayong tabang. Salamat, Sir Janelle. Salamat. Sir Jonel sa ayuda nga imong gihatag namo. Sir Janelle, salamat kayo na imong gihatag namo. John Ogipo Jimenez.